Longle alam ke lapen ephan nangkelangrem ke hala ke mentune ta itum ke judun-e lapen ington-un-e. Ilitum lang nang pulote tumi tumi dik helang itum ning duk chepaklang. Same bang bang ke arnivang si nangchedan, arnivang si longle nangti. Non ladak abang ke inut Dimasa alongle tumi pen theklonglo. Kaprek prek apang dak tap Karbi Anglong akhei ke Hindu dhormo aphan kelangselet tangho kelangrem tangho lapuson si kaprek kaprek alam si lapu kapincha tap kapangchong chap chaisi. Tame ahokpet abang ke labangso longle along abang dak pukhuri dolo, laso pukhuri ke ahem phudo inut Dimasa. Hala dak abang ok ne bipsi lang ketho lo ma hala dak la Chhath Puja ar long long JCB pen kehut asapso roklo. Lasi halaso apot abang si ahokpet abang ke alam ke keklanglo. Sitame ahokpet abang ke ladak jongsi Karbi Anglong inglong aso de lake Sixth Schedule area pulo ladak ke lapu-an lam par nangningje hala ke ephan ke nangchedan peme lapen constitution aphan karkan peme. Lasi halaso along abang ke non lang nang bere Karbi atum ke tame chipuno pene arjuno dak. Karbi atum ke itum ke lupik chedan thekthe jat thekthe po charjun-e itum na do. Tame ahokpet alam si itum labangso kilu kelom det itum non anang kachedan pu de kesi pini bang khei nanglang rop bomlo, bang khei nangchedan bomlo, elongle nangchedan bomlo, towe son son bang ke latum asuri suri armung thurpak si itum chesonglo. Lasi halaso apot abang si itum non dak adim along ta nangpalelo. Lasi laso longle along abang ke inglong aso atum adim alongle bangpi pethame latum nge khei angbong nangpachar boi lapuson abidi si eklem si halaso nang kalidet nangji pu abang si itum abang pulo. Alanglitum dak jongsi alongle hemphu pensi pima chingki chingki po. Alangli alongle hemphu jongsi bang jongsi dak sok si ke-eji, kove si ke-eji pu bang alam lo. Itum lang nang pulo tangte tovar highway selam ke arnivang si suri suri building ata amondir amosjid ke kaparu handi hala ke de dhormo aphan kelangselet ma halai kaliveklo. Lasi prekjam latum lapuson nongno kejo kaprek prek alam nangkejoi aphan si lapuson kapor-ilo atum dopik lasi halaso aphan abang ke itum pinremlo lapen komatsi lapuson kaningje tap ma akoi kipi tap ma lapen kapinrem tap ma hala aphan abang itum FIR tame pinangkokji pu alam si itum abang chingvai ponlo. Lasi alanglitum aphan khei angbong nangpachar boji aphan dhorom hijan angbong nangpalangselet lapen anpar abang ta Karbi Anglong akhei aphan Karbi aphan nongno kejo. Nongno kejo abang itum abang ke la kaprek prek adhormo aphan itum abang kelangselet. Bo halaso abang akoi nangpi lasi halaso abang ta itum ahin pen abang ke alanglitum aphan abang ke FIR abang pinangkokpo pu alam si itum ahin pen abang matha lai. Chisi ko lasi anuttin Karbi Anglong abang ta cherok tok abang si do nangpo. Anuttin abang ta la arjap thi si do nangpo. Aphrang ke itum kaike ta itum kilu der Karbi pusi pulo non ma kere seta Karbi lapen kangtang kring lapen karjap thi Karbi hala abang si itum chepachini pon nangpo lalo don marli. Te non lake West Karbi Anglong Hawaipur Pansali Bazar along isi apukhuri adusri atum dolo. Alam abang helo je patumi labangso pukhuri alam pen penang angtan pen kevang akhei atum ladak penang kapachehu alamthe lason kapachetak pon do. Lasi labangso alam kachini abang si nelitum kevang. Lasi alangtum pachetak ke lahenlo je laso pukhuri ke rat pukhuri lapen ke latum dak hala Chhath Puja lahai kapalon de pine phur et var et Hindu adhormo mate Sanatan adhormo aphan kelangselet dak kedo akhei atum lasonsi angtan along Karbi akhei lapen Karbi Anglong pen nongno kejoji aphan latum kabor-i dolo lapen ke suluk satak atum kevanji aphan latum aning arlo kachesik dolo. Lasi nelitum dak abang pen pini theklonglo je laso pukhuri ke lake Nityananda Kemprai pu inut Dimasa amonit alongle. Labang ke bang patta sota non ta do, nelitum theklonglo. Lapen ke apo arni pensi laso alongle abang ke bang latum amen mesti dovetlo. Lasi kedamtang ningkan kethom phli abang ke laso pukhuri ne lapu mane varlai asonsi do, amat ladak alom lam kedo tebok terai atum o dak longle kejoi dokok apot amat netum puja patilang pusi ladak laso puja pine kebi aphan alangtum kachingvai angbong pen mane pabinoi ha pu ne ta thangta kam pavangvedelang la pukhuri dak pasi pu kedamtang ningkan kethom phli lasonsi damlo. Seta pining abang ke alongle hemphu abang chemathalo je ne laso pukhuri ke ne che-use po. Alongle ta ne longle ahemphu ta ne pinak apotsi ne non abang dak ok chusi po. Lapen ke ne pine dak kachoklempo lasonsi alangli abang ke aning kehanglo lasonsi mathalo pusi. Si laso alam pensi non nelitum dak khobor korilo la Hawaipur Pansali adung rai kedo amonit atum pen laso kakhamkhe kali. Ladak nangthan hu angtan ane Doyang pen ha Mailu pen ha Kheroni Sarigona ne pen kevangsi atum dak pagorom dut lasonsi alangtum nangthandun. Si nelitum chuniri abang ke lahenlo je kadokave arat pen dak do khei aphanta lake bang jongjung alongle apotsi patta sota ta do, miyadi patta do, si dak ke ilitum rat pen ta kipudunji athai ave, ilitum jongjung ta pudunji athai ave. Bang kopi kheti ma klemi ok ma loji pukhuri orbupji ma labang metha ning ha. La isi alam lo. Hini abang ke laso pukhuri kachisiji pu ahut JCB kiphur hala kopine long rukloklo. Si laso pensi komat adhormo aphan kelangselet pu alam ave dak ke. Lasi ilitum theklong sorkar kam keklem ahut non four-way kepon ahut airport kekim ahut ba lason si pina football field keselam auditorium kekim hajar ahut ta koto amondir amosjid ta pipitlo. Seta halahai amondir adhormo aphan kelangselet pu alam ke ave ke mati dak ke. Lasi laso alam pen abang ke nongno kejoji detji aphan dak rat ahamphang alongsi suluk sodak atum mon kevanvedetji aphansi kadokave aphan ta nelitum ahin pen choningri ponlo. Abang pen first nanglitum aphan nening akang pen kardom nangpilo. Lasi tumi kedam ni bang kave, laso ahut ladak fishery kehut, Langlethu alam do. Sitame alanglitum bang akhei atum aron ri pen itum tribe atum aphan laso aphan kebendun so-ar atum gherap bang. Labang ke angsong atum machini nangpo lapen kechengsi bang ke Pasali poli laso bojar Chirim abojar pu aphrang ke. Jirim kali Chirim abojar pu. Laso bojar committee pensi latum aning nangkeso. Amat dak netum arleng atum cherai thailo pining pen ke. Laso pensi netum ake hai CM sir anta kam chethan dam longlo. Non ta lason thaksi dak arleng atum dolongli pu system si nangvilo dak la. Sot puja, sot puja neta bang arnam apot ne la hijim nunde. Pacharkli nang bang atum arnam ta. Ta ite ko belong. Ke bang arnam chardom ke itum aphan nangkehijim kali, ako neta kehijim dun ta kali. Lasi alanglitum la Sodes Singh ason inut ari putar ason lam kebonai pen YouTube pen, Facebook pen, channel along paklang ke alang kachokche-o, Sodes Singh aphan ason ke rat atum bisareng pusi ne nangpudun. Lapen dothulang, lapen ek tek Karbi Katkit Pelam pu, Ricky Gupta aphan la rat atum bisar nangji. Lasi rat atum Karbi Anglong a-live atum langra arjutu. Lasi ne ahok alam si nangthandunlo, bang ne channel pen le pole bang news channel pensi ne nangchethandunlo. Lahenlo dei, Arnam pharo atum kardom.